Guys, jadi hari ini kita mau unboxing surprise cute ball diamond ball. Yuk kita unboxing. Ayo kita review. Jadi ini dia udah pakai semuanya. Rambutnya bagus, warnanya biru sama ungu. Ini dia juga udah pakai sepatu. Kenapa? Mintanya dipangku. Dah. Ini di sini kita dapat manik-maniknya yang bulat-bulat dong. Ini dapat yang bentuk bunga sama manik-manik satunya mau. Nah, ini cuma satu ya, tapi bentuk apa ini? Kayak bentuk stroberi gitu. Sama dapat sisir. Lucu ya sisirnya. Wih. Terus ternyata kita dapat manik-manik nih. Manik-manik warna-warni. Sama kita dapat ini tasnya. Kecil ya tasnya. Gitu aja guys dari kita. Dadah.